Merhaba, bugün hepimizin bildiğini sandığı ama aslında çok daha fazlasını barındıran o büyük kıssaya yani Hazreti İbrahim'in kurban hikayesine dalıyoruz. Bu anlatının derinliklerinde yatan belki de daha önce hiç duymadığınız şaşırtıcı detaylar var. Gelin birlikte bakalım. Hemen konuya girelim. İşte o can alıcı soru. Hazreti İbrahim'in kurban etmesi istenen oğlu kimdi? İshak mı yoksa İsmail mi? Bakın bu sadece bir isim meselesi değil. Bu sorunun cevabı bütün bir soyun, mirasın ve ilahi vaadin temelini oluşturuyor. Yani işler oldukça derin. Peki bu gizemi çözmek için nereden başlamalıyız? Elbette en bilinen anlatıdan, yani Tevrat'tan. Bakalım Tekvin bölümü bize ne diyor? Tevrat'taki emir çok net gibi değil mi? Oğlunu, sevdiğim biricik oğlunu İshak'ı al ve Moria diyarına git diyor. Yani ilk bakışta tamam cevap İshak diyorsunuz, hiçbir soru işareti yok gibi. Ve gerçekten de yüzyıllar boyunca Yahudi-Hristiyan dünyası için bu ayet meselenin son noktası oldu. Hikaye bu şekilde bilindi, bu şekilde anlatıldı. Ama işin ilginç yanı mitinin kendisine biraz daha dikkatli baktığımızda bu net gibi görünen resim biraz bulanıklaşmaya başlıyor. Hatta bazı kafa karıştırıcı detaylar ortaya çıkıyor. Evet, şimdi işin detektiflik kısmına geçiyoruz çünkü o net gibi görünen Tevrat metninin içinde hikayeyi bambaşka bir yere çeken, adeta birer bulmaca gibi duran bazı çelişkiler var. İşte en büyük çelişki tam da burada başlıyor. Emirde ne deniyordu? Senin biricik oğlun. Peki o sırada durum neydi? Hazreti İbrahim'in ilk doğan oğlu İsmail hayattaydı. O zaman İshak nasıl biricik oğlu olabilir? Bu metindeki ilk ve en büyük soru işareti. Ve bu biricik oğul meselesi sadece başlangıç. Başka bulmacalar da var. Mesela Yahudi hukukunda ilk doğan çocuğun özel bir yeri vardır. Mirastan çift pay alır. Bu kişi de İsmail. Daha da garibi, Hacer ve İsmail'in çöle gönderildiği hikayede İsmail'den sanki bir bebekmiş gibi çalının altına bırakılan biri olarak bahsedilir. Oysa diğer ayetlere göre kronolojiye baktığınızda İsmail'in o sırada en az 15 yaşında, yani bir delikanlı olması gerekiyor. Yani 15 yaşındaki bir genç nasıl olur da bir çalının altına bırakılan bebek gibi anlatılır? İşte bunlar hikayeyi iyice karmaşıklaştıran noktalar. Peki, Tevrat'taki bu bulmacalar bir yanda dursun. Bir de madalyonun diğer yüzüne, yani Kur'an'daki anlatıma bakalım. Kur'an bu kıssayı nasıl sunuyor ve bu çelişkilere bir cevap veriyor mu? Kur'an'daki özellikle Saffat suresindeki sıralama çok ilginç. Bakın nasıl ilerliyor. Önce çocuğu olmayan Hazreti İbrahim dua ediyor, sonra Allah ona Halim Selim bir oğul veriyor ki bu oğulun İslam geleneğinde İsmail olduğu kabul edilir. İşte kurban sınavı tam da bu ilk oğulla yaşanıyor. Ve bu sınavı başarıyla geçtikten sonra bir ödül olarak Hazreti İbrahim'e ikinci oğlu İshak'ın müjdesi veriliyor. Gördünüz mü? Bu kronoloji her şeyi değiştiriyor. Çünkü bu sıralamaya göre kurban hadisesi yaşandığında İshak henüz doğmamıştı bile. Dolayısıyla biricik oğul ifadesi de yerine oturmuş oluyor. Ve bu kronolojik farkın ötesinde, İslam geleneğinde İsmail'i işaret eden başka güçlü kanıtlar da var. Birincisi coğrafya. Hac ve kurban ibadetleri nerede yapılıyor? Mekke'de. Mekke kiminle bağlantılı? İsmail'le. İkincisi tarihi rivayetler. Eski kaynaklar kurban edilen koçun boynuzlarının yüzyıllar boyunca Kabe'nin içinde asılı durduğunu söylüyor. Üçüncüsü, bizzat Hazreti Muhammed'in kendisine iki kurbanlığın oğlu dediği rivayet edilir. Burada atası İsmail'e ve kurban edilmekten son anda kurtulan babası Abdullah'a bir gönderme var. Ve son olarak Kur'an'daki sıfatlar. Kurban edilecek oğul için halim, yani yumuşak huylu denirken İshak için alim, yani bilgili sıfatı kullanılır. Bütün bunlar bir araya geldiğinde İslami perspektiften kurbanın neden İsmail olduğuna dair güçlü bir tablo ortaya çıkıyor. Yani görüyorsunuz, bu mesele sadece eski bir metni kimin doğru yorumladığı tartışması değil. Çok daha temelde soy, miras ve ilahi vaadin kime ait olduğuyla ilgili. Bu yüzden oğlun kimliği her iki din içinde kimliğin bir köşe taşı haline gelmiş durumda. Şimdi tam demek ki hikaye ya İshak ya da İsmail ekseninde dönüyor diye düşündüğünüz anda karşımıza hiç beklenmedik üçüncü bir anlatı çıkıyor. Ve bu anlatı antik bir pagan geleneğinden geliyor. Hazır olun çünkü bu versiyon gerçekten çok sarsıcı. Bahsettiğimiz bu halk Harranlılar. Yani bugünkü Türkiye topraklarında Harran'da yaşamış antik bir pagan topluluğu. Hazreti İbrahim'in de yolunun geçtiği bir yer burası. Onlar tek bir tanrıya değil, güneşe, aya, gezegenlere yani gök cisimlerine tapıyorlardı. Ve onların da kendilerine göre bir İbrahim anlatısı vardı.
Onların inanç sisteminde her gezegen bir tanrıydı ve farklı karakterlere sahipti. Mesela Jüpiter'i bilge ve iyi bir tanrı olarak görürlerdi. Mars ise savaş ve felaket getiren kör tanrıydı. Ama aralarında biri vardı ki çok önemliydi: Satürn. Satürn'ü hem güçlü, saygıdeğer ama aynı zamanda kötü niyetli ve uğursuz bir tanrı olarak görüyorlardı. Peki böyle bir inanç sisteminde Hazreti İbrahim'in kurban hikayesi nasıl bir yer bulabilir? İşte işin şok edici kısmı burada. Harranlılar da bu hikayeyi anlatıyorlardı, evet, ama onların versiyonunda Hazreti İbrahim bildiğimiz o iman kahramanı falan değildi. Harranlılara göre olay şuydu: İbrahim, oğlunu ilahi bir sınav için değil, doğrudan Satürn gezegenine kurban etmek için dağa götürdü. Yani onlara göre bu bir iman testi değil, uğursuz bir gezegen tanrısını memnun etmek için yapılan karanlık bir ritüeldi. Hikaye tamamen tersine dönmüş durumda. Peki neden böyle bir yorum yapıyorlardı? Birincisi, Hz. İbrahim'i kendi çok tanrılı inançlarından sapan bir sapkın olarak görüyorlardı. Yani bu hikaye onu karalamak için bir araçtı. İkincisi, bazı tarihi kaynaklar, her ne kadar rakipleri tarafından yazılmış olsa da, Harranlıların zaten insan kurban etme gibi ritüelleri olduğunu iddia ediyor. Yani bu hikaye, İbrahim'i kendi karanlık ritüellerini uygulayan biri gibi göstererek kendi dünya görüşlerini haklı çıkarıyordu. Aslında olan biten, tek tanrılı dinin kurucu babasını alıp kendi pagan anlatılarının içine bir kötü karakter olarak yerleştirmekti. Ve işte burada durup düşünmemiz gerekiyor. Aynı olay, tek bir kurban hadisesi. Nasıl oluyor da bir inanç için imanın zirvesi, mutlak teslimiyetin sembolü olurken, bir başkası için aynı soydan gelen bir peygamberin kanıtı, bambaşka bir kültür içinse karanlık bir gezegene adanmış bir pagan ritüelinin hikayesi haline gelebiliyor. Bu soru bize temel anlatıların ne kadar güçlü, ne kadar esnek ve farklı inanç sistemleri tarafından nasıl yeniden şekillendirilebildiğini gösteriyor.